RG mulandire ulemu wanu, atsogoleri anzanga mulandire ulemu wanu, nonse amene muli pano mundilola kuti maulemu amene achulidwa kale muchizungu amati let me write on those protocols. Abale anga akululanga DPP oye mundimvetsetse bwinobwino tete pano pamene zinthu zilili pano ndikufuna ndigwirizane ndi Honorable Juma ndesi ndipita kutali amene akuti Chakwera wandizunza, amene akuti Chakwera wabweretsa njala m'nyumba mwanga, amene akuti Chakwera ndikukanika kupeza 2 kwacha kapena 5 kwacha yoti ndingagulekena kake, amene akuti ndikukanika kupititsa ana ku skulu akweze manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Ndeti kutija ndeti tani naye amene takani kaepe manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Nde munimvetsere nde amene chikangawa ititani naye, chikangawa ititani simu kuyankhula bwino kapena mukumufuna chikangawa, mukumufuna chikangawa, mafumu chikangawa mukumupepo kwezani manja mwamba kuti mukudana naye. Chikangawa adani adani achoke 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 achoke. Ndiyeno akachoka nangasita muchotsa ndeti kudziwa kubwera kalembera tonse tikalembetse kuti tizavote, ngakhale kuti ANRB aja amatithawathawa samafuna kutilemba eti akabwera alibwera onse limodzi pabwera ANRB apameke apa tikalembetse. Ndeti tikalembetsa nthawi yoyo zavota tikuzavotera ndani? Tikuzavotera ndani? Ndikufuna ndione chala chapita mwamba mwamba nanga apa mukuchitikwambapo Chakwera apa papa zawina apa sasa pita mudalika musanamize ndi neneli wawo, musanamize profesa sasa pita mudalika zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiaombere mmanja ona bona malomba.